Capítulo 1. La belleza que tiembla. El colibrí llegó como llegan las cosas que no hacen ruido, sin anuncio, sin peso, apenas una chispa. Nadie supo de dónde venía. Quizás de un lugar donde los nombres no importan, donde lo único que cuenta es la voluntad de existir. Solo se lo veía, a veces, suspendido frente a una flor, como si el mundo entero pudiera quedarse quieto cuando él decidía beber, como si el tiempo mismo contuviera la respiración para dejarlo ser. Tenía un verde que no era exactamente verde. Era el color de una esperanza cuando todavía no se atreve a decir su nombre. Un verde que cambiaba con la luz, que a veces parecía azul, a veces parecía inventado, a veces parecía un secreto que solo él conocía. Sus alas parecían una oración acelerada, un latido multiplicado, una insistencia. Y sin embargo, no había desesperación en él, había precisión, como si supiera que la belleza no es un adorno, sino una tarea, como si cada movimiento fuera una decisión tomada 1000 veces antes de ejecutarse. El jardín era pequeño, unas pocas macetas, una pared tibia al sol, y el perfume tímido de las plantas cuando la tarde se aflojaba. No era un lugar extraordinario, era, más bien, un lugar que había aprendido a contentarse con poco. Una esquina del mundo donde las cosas crecían sin apuro, donde el tiempo se medía en brotes y no en horas. Allí, el colibrí encontraba su rito. Venía, probaba, se retiraba, volvía. Era un «aquí estoy» repetido con delicadeza. Una promesa silenciosa que nadie le había pedido, pero que él cumplía igual, día tras día, como quien cuida un amor que no necesita ser nombrado. Pero una tarde el cielo cambió de humor. Primero fue un viento que parecía jugar, un soplo travieso que movía las hojas como quien desordena el pelo de alguien querido. Luego, un murmullo más oscuro, como si el aire se llenara de uñas. Las hojas empezaron a golpearse entre sí, nerviosas. Las flores se inclinaron, y el jardín, que siempre había sido una pequeña promesa, se volvió un territorio de advertencias. El perfume dulce se mezcló con el olor metálico de la lluvia que venía. Todo anunciaba lo inevitable. El colibrí apareció igual. Vino a pesar del viento, a pesar de que todo le decía que no era momento, a pesar de que el aire mismo parecía empujarlo lejos. Intentó sostenerse frente a una flor que se movía como una lámpara en un barco. Sus alas, antes seguras, ahora trabajaban con una urgencia amarga. Se acercó, retrocedió, buscó el ángulo perfecto. Lo encontró por un instante, ese instante donde todo parece posible, y una ráfaga lo arrancó del aire como si la tormenta se riera de su tamaño. Como si el mundo le dijera, no eres suficiente para esto. No cayó, pero perdió altura. Rozó una rama, se desordenó, desapareció detrás de la pared. Nadie supo dónde fue a parar. Nadie vio si encontró refugio, o si simplemente se dejó llevar por ese viento que no perdona. La lluvia llegó sin pedir permiso. Golpeó el jardín con una fuerza que parecía personal, como si tuviera algo que demostrar, como si quisiera borrar todo lo que había sido. El agua hizo de todo una misma cosa: barro, frío, ruido. Las flores se cerraron como puños. La tarde se volvió noche demasiado temprano. El jardín quedó solo, temblando bajo el peso de un cielo que no quería calmarse. En esa oscuridad, nadie vio al colibrí, y aún así, algo quedó vibrando. Como si, en algún rincón protegido, debajo de una hoja, dentro de un hueco, en el lugar secreto donde se esconden las cosas pequeñas, ese corazón diminuto estuviera respirando despacio, recordando el perfume de la flor, el calor del sol sobre las alas, la calma del aire cuando no está peleando, guardando dentro de sí todo lo que amaba, para no perderlo, para que la tormenta no le quitara también la memoria de la dulzura. Porque hay belleza que no se rompe al primer golpe, hay belleza que aprende, hay belleza que sabe esperar. Y a veces, el primer acto de sobrevivir no es volar, es quedarse quieta, conservar lo que se ama adentro, esperar el momento exacto en que el mundo deje de gritar.
Capítulo 2. Volver a la flor de la vida. La tormenta duró lo suficiente como para que el jardín olvidara su forma. A la mañana siguiente, el cielo estaba limpio, pero esa limpieza no era alivio. Era el silencio después de una discusión. Ese silencio pesado, donde nadie sabe quién debe hablar primero. Las macetas estaban inclinadas. Algunas hojas habían cedido. Los pétalos se pegaban al suelo como pequeñas banderas derrotadas, como promesas que no pudieron cumplirse. El sol apareció, tímido, como si también tuviera miedo de volver, como si supiera que después de una tormenta, la luz puede doler. Se asomó despacio, probando el aire, calentando apenas las superficies mojadas, pidiendo permiso para existir de nuevo. Y entonces, en ese aire nuevo, todavía húmedo, todavía con olor a tierra removida, todavía con el recuerdo del trueno, se escuchó algo mínimo, un zumbido fino, casi imposible, una presencia, un latido que insistía. El colibrí volvió, no como antes, no como un destello invencible, no con esa seguridad de quien nunca ha conocido el miedo. Volvió con una cautela diferente, con un vuelo más bajo, midiendo el espacio, tanteando el mundo como quien entra a una habitación donde alguien estuvo llorando. Su brillo seguía ahí, sí, pero ahora tenía otro matiz. El brillo de quien atravesó algo y no presume. El brillo de la humildad granada. Sus alas no decían, miren qué rápido, sino, miren qué vivo. Se detuvo frente a una flor maltratada, una que había quedado medio torcida, con la corola abierta apenas. La observó como se observa a alguien que amamos cuando está cansado. No la exigió, no la apuró, solo estuvo, solo acompañó. A veces el amor es eso, estar presente sin pedir nada, sin esperar reconocimiento. Luego, como si supiera que lo que se recupera no se fuerza, se movió hacia otra. Y otra. Buscó las que todavía tenían un poco de color, un poco de perfume, un poco de promesa. Bebió poquito. Descansó. Volvió a beber. Su cuerpo parecía recordar que el exceso también agota, que sobrevivir no es correr, sino dosificar el milagro, que la fuerza verdadera está en saber cuándo detenerse. Los días siguientes hicieron su trabajo lento. El tiempo, que no tiene prisa cuando se trata de sanar, tejió su magia invisible. Una hoja verde nueva se atrevió a salir, tímida como una primera palabra después del silencio. Un tallo enderezó apenas su intención, probando si el cielo lo dejaría crecer. Una flor que parecía perdida abrió de nuevo, como quien vuelve a confiar después de llorar. El jardín no volvió a ser el mismo, nunca se vuelve a ser exactamente el mismo, pero empezó a ser algo, un lugar que había aprendido, un lugar con memoria y con futuro, un lugar que sabía que las cicatrices no son vergüenza. Y el colibrí, con su constancia pequeña, fue parte de esa lección, porque él también había cambiado. Ya no se lanzaba a cualquier viento, ya no peleaba contra el cielo para demostrar nada. Se acomodaba, esperaba, elegía el momento. Había descubierto que la fuerza real no siempre es enfrentarse. A veces es saber dónde apoyar el corazón para no quebrarse. A veces es permitirse el descanso. A veces es reconocer los propios límites como una forma de respeto hacia uno mismo. Una tarde, cuando el sol por fin fue sol de verdad, sin disculpas, sin timidez, el jardín olía otra vez a vida. No a una vida perfecta, no a una vida sin cicatrices, a una vida que se rehace, una vida que conoce el dolor y elige seguir floreciendo igual. El colibrí llegó y se detuvo frente a la flor más nueva, la que había nacido después de la tormenta. La miró como si estuviera leyendo un mensaje, como si entre ambos existiera un pacto secreto, un entendimiento que no necesita palabras. Y ahí, suspendido, con las alas en ese temblor que parece música, ocurrió algo simple y enorme. El mundo volvió a tener centro. Todo lo que había sido caos encontró su lugar. La flor ofreció su néctar. El colibrí ofreció su persistencia. Y entre ambos se armó una verdad suave. La belleza no es que nunca llueva. La belleza es volver. Volver con cuidado. Volver con alma. Volver a la flor de la vida, incluso cuando el viento aún recuerda el trueno.